Iyekia, wẹ gha ke suẹn, a ke gbuẹ kherhe. U rhie ekan ọkhan vbe obọ suẹn aso. Dominion, ghẹ a ke nian ne ọ zẹ uwa ma iguẹ guan. Ne u rhie obọ ye ẹmwẹ mwẹ rre, ẹghẹ ne iran ya face wẹ Dominion, a? Ọ khian ye vbene a miẹn vbe ta kpe imẹ gie uwẹ. I ghi ta ẹmwẹ ọvbehe. Dominion kia ne ọ hua, ne ọ zua. Ẹdẹrriọ ne u do aso, rhie ekan ọkhọ, wẹ iran fi obọ ye page wẹ, I ghi ru saga, erha imẹ ya ru saga. Ne ivbabọ la wẹ egbe vbe agbọn, Dominion kia ne ogun gbe iyuẹ. Dominion kia ne ọ hua, ne ọ rhie brẹ mẹ ne ọ zua. E single mother ne ọ ya mu ọmọ ko rre, I ka khama wẹ na wẹ, ya vẹ ẹbọ yọ. De tẹke, ọmọ ne uwẹ tie my baby, my baby ni. De tẹke, ọmọ ẹko na ne u ya biẹ ọmọ ni. I gba ye do tama wẹ na. Ya vẹ ẹbọ yọ, de te uwẹ mu ọmọ ni ko rre. Dominion kia talk show ne ọ hua, ne ọ zua. Dominion kia talk show ne ivbabọ a fi ẹku lele vbe ọkpa ne ovbi Osa na. Dominion kia, mẹ ọ siẹ ne u ye yu egbe a? Mẹ ọ wẹ ne ẹko wẹ ye vbe na ghẹ, ẹko nọ, ọ ru ẹre odaro, ọ na vbe ru evbi iyeke. Mẹ ọ wẹ ne ivbabọ fi ẹku lele uwẹ vbe ẹvbo ebo a? Mẹ ọ wẹ na ye vbe na miẹn wẹ, u rre ẹvbo ebo na ye vbe na miẹn wẹ agbọn ma ye vbe ma wẹ. Dominion kia, vbọ ẹ o lare, iran gi imẹ ma wẹ a? A gha dobọ gi imẹ ma wẹ, wẹ lu ẹwaẹn. Wẹ lu ẹwaẹn. Wa post picture ya oghan mwẹ na, ya ghe wẹ, wa post ọghe mwẹ, ya ghe. Ẹdẹ ne obi yua, ẹdẹ ne obọ mwẹ a vbe a yuẹ. Ẹdẹ obọ mwẹ a vbe a yuẹ. Ẹdẹrriọ iran dẹ gbe do tama wẹ wẹ emwi ne u ru ni, ya do ru ẹre times two. I ma na ho ni guẹ guan, ma mean wẹ te uwa wẹ mu mwẹ rhunmwuda. Ya ta ẹmwẹ wẹ, I miẹn view. You are viewless. Àwọn ọkpa ma wẹ, vbene u to ghe sẹ vbe social media, till today, till tomorrow, u ye deghe iyeke vbene u deghe ukhiẹ. U ho oa, ẹ vbe presenter wẹ uwẹ vbe hia. Ẹ o Dominion kia, ne ọ ya ọmwa ọdọ nẹ, ne ọ tan sẹ, ne ke wẹ ọdọ gbe vbe ẹvbo ebo. Ne ọ miẹn ọdafẹn vbe uwu train ne ọ rrie Roma, abi ne ọ rrie Viareggio. Ne ọ mu ọdọ rrie vbe train, abi emwa na do a yin unu ẹre ne iyẹn owiẹ ghẹ ma ma. Wẹ a ke na rrie the same direction, ọ na wẹ irẹn wa like wẹ, ọ na from there, a ke na ya mu owa, ọ na kpa he camp rre. Ọmọ ni ne uwẹ mwẹ vbe owa ni, I am telling you today wẹ, ọmọ ni no be IK pikin. IK pikin dey France. I tama wẹ every blessed day, ya tama wẹ. Ọ gha miẹn uwẹ gele yan ọmọ ni, ya mu ẹbọ. I dare you. Ya mu ẹbọ. Dominion kia, ya mu ẹbọ. Ẹ o, ne ọ ye agan ya wẹ godmother. Ma mẹ ne u zua ẹre. Wẹ vbe biẹ ọkpa, wẹ na vbe ya ye ivie agan ne ọ ma biẹ, wẹ na yọ ni ya wẹ godmother. Ne u ho owa vbe agbọn ne ivbabọ fi ẹko lele uwẹ ne u sun wu. Ivbabọ la wẹ egbe a, iye egbe mẹ wẹ gba khin. Wa miẹn mwẹ otọ ẹkan ne uwa guẹ guan ne u cough. You will never try it. U ma rẹn. Okpia mwẹ right vbe ẹvbo na, exactly vbene okhuo mwẹ right. Uwẹ ọvbokhan mwẹ a ma wẹ. Ya, ugbe ọkpa yan gbuẹ ẹre, ha? E police a rre mu allegation vbe mu yọ, u ma rẹn mwẹ. U gha rẹn mwẹ, u gha rẹn mwẹ, u ma rẹn mwẹ Dominion kia. A na erhunmwu ni mu yan ẹzabọ ye ẹmwẹ ọmwa. U miẹn wẹ, Dominion kia, this one wey dey down so, ne ọ zua na. Ne ọ mwẹ ẹko vbe iyeke, ne ọ vbe mwẹ vbe odaro, ne ọ zua na, ne ọ ghi do gha ye big big thing, ọ la live video. Ya emwi ke na bẹghe vbene ẹko ọghẹ sẹ. Ne u de eva gua vbe agbọn nu, ne uwẹ Eddie Murphy na to gbuẹ, ne ivbabọ la wẹ egbe, ne ọ khuọ ọdafẹn vbe bath. E Dominion kia ne ọ khuọ ọdafẹn vbe bath. Wẹ ọkpa okhuo ne imẹ miẹn vbe ẹvbo ebo, ne ọ khuọ ọdafẹn vbe bath. Go dey bath your husband for inside bath. Wey take dey bath baby. Wey take dey bath baby. Wẹ do a gu imẹ guan, mẹ na da zẹ. Ivbabọ la wẹ egbe vbe agbọn ne ogun gbe iye uwẹ gberra. Gbe family wẹ ya, keke ne a sẹ keke, eke ne a rran mwẹ. Ne ọ ya gan wẹ godmother ne ọ zua, ne ọ ho, ne ọ wẹ ọ ghi fẹko khian. Ivbabọ la wẹ egbe. Ya ghẹ ẹko ivie rhie na gan, ọ rre rẹ ẹtẹ. U ma mu ọwẹ nẹ, wẹ ghi vbe kue vbe biẹ sẹ. E luck wẹ kue ya miẹn ọmọ ọkpa vbe biẹ. E luck, ẹ wẹ kue ya miẹn ọmọ ọkpa biẹ. U ru saga, u ru saga, ẹdẹrriọ ne u na rhie ọkọ ọkhọkhọ, u na ya gbe ye uwu iyuẹ, u na ya gbe ye uwu, ne uwu emwa ya fẹ ne ọ sikẹ ruẹ. A na rhie do saga, erha imẹ ya ru saga, a zẹ obọ ye ọwa ọkherhe, u so ladian. Ẹmwẹ ne ọ ma ka wẹ yi, u gha gu UK ladies guan. Ọ ma gbọn wẹ khin. Mẹ ma bẹghe vbene uwẹ ya mose. Ne ọ gha gbe, ọ yua mwẹ ladian. Zẹn. Zẹ. Wẹ vbe mose. A ke ma miẹn okhuo rre, ọ si ọna sẹ eke ne uwẹ ye, do ma rẹn. Mama, a ke ma miẹn okhuo rrie, ọ sẹ ọ na sẹ uwẹ obọ. Ẹki owa ọdọ gbe uwẹ, ẹki okhuo na gba ẹke. A wa vbe Facebook, Dominion Kẹha, a wa vbe Facebook. A rẹn wẹ vbe social media, ne ivbabọ la wẹ egbe ne ogun gbe iyuẹ, ne ogun gbe iyuẹ ne ọ biẹ ọre dia agbọn na, ne ogun vbe gberra, gbe family ya fẹ nu mwẹ. Wẹ ma ma sẹ Eddie Murphy, de emwi kherhe nene Dominion Kẹha na. Oghian ọba ruẹ khian, ẹ o. U ya ye egbe ta oghian ọba ne ivbabọ la wẹ egbe, ne ogun gbe, ọ ma vbene I ye tie ruẹ. U gha vbene I ye tie ruẹ, wẹ vbe a mu ẹmwẹ mwẹ ye unu wa ta vbe social media. I ye tie ruẹ egbe, ma like wẹ from the beginning. Ma na ta wẹ ọmwa like ọmwa, ma like wẹ. Okọ aro, wa gha giẹ, u ye ọmwa ne ọ viẹ, wa gha viẹ, u ye ọmwa ne ọ giẹ. U ma de vbe ẹbẹ, u ma rọrọ vbe ibẹ yi. Vbene imẹ ye, mẹ na bẹghe okhuo vbene uwẹ ye vbe ẹghẹ ne imẹ ma na rẹn ẹye nọ ra. I ghi ma rre. I rather remain a single mother, a single father forever. I wa enjoy egbe mwẹ khian. Ne a ya rhie egbe ọmwa vbene uwẹ ye ye owa as a woman. Wẹ vbe gualọ evbare. Wẹ ne iran wẹ ya le burial food nẹ, ẹghẹ ne erha ọdafẹn wẹ na sunu wu. Wẹ ne iran wẹ irẹn gha to vbe burial rice ne u le. Wẹ ne iran wẹ alubara bun gbe vbe wọn vbe ogi ne u le vbe ẹdọ ne ivbabọ la wẹ egbe. Wẹ ne gualọ evbare, wẹ ne ọ wẹ, wẹ na ka Osa vbe brẹmẹ. Wẹ ne pastor khufa vbe church nẹghẹ rrie church. Wẹ ne ọ ya ye ovbi akpo husband wẹ ya wẹ by force marriage. A ke winna ma mu egbe, uwẹ na khian hu, ghe you are capable. Oghe na, ẹ wa va khian ku wẹ ke ex godmother wẹ, ma de godmother wẹ, ne ọ gha gan ne ọ ma biẹ. Ẹrriọ ne ọ rrọọ a check ne ọ ma fo, wẹ dẹ ghi gbe ọmwa ni. Not knowing say, oghe agbọn, oghe emwi ne ọ ye, ne Ghana ma engage gha gbẹn uwa. Wẹ gha gbẹn uwa nian, ne ivbabọ la wẹ egbe vbe agbọn ne u sunu wu ne ogun gbe iyuẹ, Dominion Kẹha ne ivbabọ su, ekọnkhọn ne u rhie ni ọ gha gbuẹ, ọ gbe iyuẹ, ọ gbe iyuẹ, ọ gberra. Ọ gberra, ọ gbe ẹke, ọ gbe family ọghẹ ya. Ivbabọ la wẹ egbe ne u sunu wu. Wa ye obọ wẹ si problem nẹ, wa ladian, mẹ wẹ saga, erha mẹ ya wẹ saga, erha ya wẹ saga, erha ya wẹ saga. Wa i wẹ na, de ne uwa i te ya wẹ. Thank you guys, give me love and like. Wa i te ya wẹ. Ne u sunu wu vbe agbọn ne ogun gbuẹ. Ẹghẹ ya fẹ ne ẹsẹ ya lele mwẹ, ọ ma secret mwẹ. I ta lele mwẹ. Do ma rẹn ne I tama wẹ. I guan. Ma vbe wẹ a ku, I na tie wẹ my friend, erriọ sẹ. I. Lẹdẹ ọmwa yi, u ma yan ẹbọ mwẹ. La kugbe ra emwa kọ. Gha rrie uwa odọ. Ah, ọmwa kpẹ ma secret mwẹ. Vbene I rre emwa na na, apart from emwi ne uwa ya saga mwẹ finish, I'm not interested in that. Dominion Kẹha, u gbe ọguẹ ye egbe, u wa gbe ọguẹ. A ke ma tie wẹ na ne ọ gu ẹ guan. Emwi ne I ru ye obọ sẹ ya ru ẹre. Ẹ yo mu mwẹ, I wa. Wa gha mu ewu fake ivọn yu, do ya form wẹ, u odi nẹ, eto gha sọn a ke ne u gba ọla. You have to take your time. Dominion Kẹha, I will never warn you again. Emwi hia ru wẹ re, ọ rre mind mwẹ. Okhuo dan, a ke biẹ yo, u ma gie ya miẹn ọmọ till today. U suffer lele a ke egbe, mẹ ma ne u suffer lele a ke. U suffer lele a ke, ibata ne a ke gba vbe marriage, ọ gu uwa eva ne uwa ru by force marriage. Ọ ta sẹ a ke. A i gha mu a ke mu ibata khian vbene a ọmọ mẹ 5 months vbe uwu marriage. Ọ na vbe ya ya agbada yan ẹn. Vbe a ye okpia ne ọ ma tan ya ru? Okpia ne ọ ma tan. Ovbi akpo, vbe a ya ru vbe ọmọ? Vbe a ya ru vbe ọdọ, vbe a ya ru vbe okhuo? Ọ vbe ne imẹ sẹ okpia ẹre. Ẹki ọwọdọ ma na gbe uwẹ. Wẹ a miẹn egbe ọmwa vbe a ke vbe odẹ ne uwẹ tuẹ yeye. Wẹ a miẹn egbe ọmwa vbe a ke vbe odẹ ne uwẹ tuẹ. Ne ọ dọ toast vbe uwu Trenitalia. Ọ le biletto prego dee, ọ ma ghe ta do toast. Ya kpọ vbe le biletto prego, vbe abọ i la ruẹ egbe. Wa sun wu, wẹ ne ọ go, wẹ ne ọ wia, ẹki ọwọdọ gbe vbe ẹghẹ owiẹ. Ne ọ do yọ mẹ awọ ọdọ. Wẹ mẹ de na biake. Ẹkẹ vbe, u vbe a tie daddy. Erriọ vbe ye, a vbe biẹ ọmọmọ 5 months, a vbe biẹ ọmọmọ vbe na, a ti vbe tie daddy. E daddy ọmọmọ ya, a i ta ọmọmọ eso, wẹ bẹghe mothers eso. Iran ye ọmọmọ ku, iran tie, "My daddy, my daddy." Wẹ na vbe wẹ, a ke daddy uwẹ nọ. E daddy nẹ, e daddy ne owẹ ma sẹ dining table, u na do viọ ejoko nẹ nọ, ne ọ viọ owẹ yọ. Uwẹ, u khian i ta, uwẹ, this is the latest daddy in town. Ọ ma latest daddy uwẹ nọ. Ne owẹ ma sotọ vbe dining table. Wẹ ya o. Osanobua kpa rhiẹn vbene ọ ya lovbiẹ ke wẹ, ọ yan wa rre wẹwẹ, ọ wa ye tuẹn. Do vbe iyeke, ọ yan wa rre wẹwẹ, ọ wa ye tuẹn. Ọnii vbe wẹ irẹn fuck wẹ, wẹ vbe a scream. Zua. Ọnii mwẹ kia. A ke mwẹ kia ne ọ ya fuck ọmwa. A ma wẹ wẹ, wẹ vbe do wu wẹ vbe reach orgasm. Wẹ na tie orgasm fo, wẹ ma sẹ dẹ. Wa sẹ, ya vẹ ẹbọ yọ do eso orgasm dẹ. Dominion kiagha, ya vẹ ẹbọ yọ, uwẹ ne u ya ke, do ya wẹ ya sẹ orgasm dẹ. Ne owẹ ma to sẹ vbe dining table. I de dining table, wẹ eba wẹ na vbe ba vbe mu ọwẹ ladian. E dining table na ye vbe na ghe, e burial table na mwa mwa na ya mu coffee yi. U mu zokpo, u mu ye evba ni, uwẹ ne ọ kobọ ẹre sẹ. Yenu na rẹn wẹ, obẹ ke ma ta sukpu. U na ba dẹgbe fi egbe werriegbe do a ta wẹ, wẹ ya tobọ mwẹ wẹ nu, a wa gọ ọdafẹn ọmwa, ovbi akpo ne ọ dọ ne u rhie, wa sun. Wẹ vbe ladian, wẹ vbe do a guan vbe social media. Wẹ ma na ta lele uwẹ vbe brẹmẹ. Wẹ na ta lele uwẹ vbe brẹmẹ. You no go even dey come outside again dey talk. Wẹ gha ladian guan vbe, wẹ to a do guan, mẹ ma rẹn ne u preach. I ma rẹn ne u ta. I ma rẹn. Wẹ vbe wẹ presenter wẹ vbe khin. Wa do ya mu Facebook ya. Ne ọ wa ne ọ zu uwa, vbe I ka miẹn wẹ vbe party Eddie Murphy vbe ẹghẹ ne ima na gbe vbe ẹghẹ ni na miẹn uwa vbe na wẹ ọmwa agbọn na khian. Ọmwa agbọn na khin. Uwẹ wẹ vbe mose. U ma miẹn ọmwa ya wẹ godmother, wẹ na vbe ye ọmwa ne uwẹ vbe ma sẹ vbe gbọmọ, u na ya wẹ godfather. Agan ne ọ ma biẹ, u na ya wẹ godmother. Wẹ khian do analyze video ne imẹ ya ta wẹ ẹse ne ọ gbe ọmwa ye ẹse, ọ rhie picture iye Eddie Murphy gu mwẹ, wẹ na vbe analyze ne ogun gbe iye na analyze gbe. Iran wa ladian nuẹn na. Rhunmwuda wẹ ne I te sẹ wẹ a nu a zuọ. Iran wa ladian nuẹn Dominicia. Wẹ post iye uwẹ. Wẹ wẹ iye ọvbokhan mwẹ khian emwi, but ọ de okay. Obọ ma gbe iye ọvbokhan mwẹ. Okay? Ọmwa ne ọ khikhia vbọ, u vbe behave ọmwa ne ọ khikhia vbọ. Ọmwa ne ọ khian tomatoes, you behave as if you are selling tomatoes. If you are working in the bank, you behave as somebody who is working in the bank. Wẹ post iye uwẹ nian na bẹghe, na bẹghe the difference. Don't want wẹ post iye uwẹ. Wa na sun uwu agbọn. E family oya, e family osọnnọ. E family ne ọ ra obi egbe ọmwa vbene uwẹ ye, ogun ọ gbe family uwẹ. Ẹse. O, mẹ ẹse ke ne ẹse yi. O, e family ọ ye ọdafẹn ọguan gbe, ọ ghi ye ẹse nọ rrọọ. Because mẹ gua wa tọn ọmwa. Vbe ra gu mwẹ guan, wa miẹn vbe iye do rro vbe ra. Ẹse, iye te do rro vbe ra. Wẹ ne ọ si ẹre, because mẹ ma ye vbe uwẹ ne ọ zua, ne ọ ma ọ ye baba. Wa sun uwu agbọn. Egun ọ gbe family wẹ, Dominicia. Iyuẹ ne ọ khian hiẹn. Ọmwa wẹ, rẹn vbe khian hiẹn, ẹhinmwi ọ vbe kẹ, ne ẹhiẹn gbe iyuẹ vbe agbọn. Ivbabọ sun, ivbabọ fi ẹkun lele uẹ. Ọdọ ni hin. A wa vbe mwẹ ọdọ wẹ, uwẹ vbe mwẹ. Ọ di kan unu rhie ye owa. Ọ di kan unu mu, ne u ya ye by force marriage ya ru. Abi wẹ ma wẹ, ọ di kan wẹ marry. Ọ di kan. Guys, give me love and like and share this video. Give me love and like. Ẹzẹ iran zuọ vbe agbọn, ivbabọ i fi ẹkun lele iran, iran hoho. Odẹrriọ u ladian, u do a so gbu, wa fi obọ ye page mwẹ. Wa, wẹ mwẹ page a ma wẹ na fi obọ yi. Inu ẹvi wẹ ghi miẹn. Iran na yọ rre vbe owiẹ, I wẹ ya fi obọ ye page wẹ. Ne a fi obọ ye page wẹ, I do gbuẹ, gbe emwa wa rrie, I do gbuẹ vbe emwa na. Wẹ mwẹ mwẹ a? Wẹ mẹ ebe na mi ya o, uwẹ wa zuọ kẹkan, imẹ wẹ wẹ na, na ya tẹtẹ ya bọn mwẹ wẹ, na ghẹ wẹ you are nothing. U take time. Ne ọ do ye uhunmwu wẹ ya dunmwu. Ẹdo i zẹ ma wẹ ni, fian party na. Ne u nọ ọmwa ne ọ nọ ọmwa ẹre, uwẹ, emwi ne u ye ye ẹmwẹ na kha. Take time. Ne a do yi uwẹ ya gbẹn uhunmwu ye agbọn. Ẹghẹ ne uwẹ a rrie oke na lubode, u take time. Emwa ya na gbinna na ru ẹmwẹ ọmwa, u take time. Wẹ rhie ake lẹre. Anyway, ake ma ka vbe kue like uwẹ. Uwẹ bondage ake. Wẹ vbene imẹ zọ sẹ na, okpia vbene imẹ ye, vbene imẹ ta sẹ na, ọmwa gba ke miẹn mwẹ odẹ ne ọ gu mwẹ guan. Ya va bi ye uwa ke, otọ uhunmwu ma lẹga ẹre. Marry tọ ma, you say you no wan marry. Ẹke wẹ do gha gbe uwa nẹ, wa do gha gualọ ọmwa ne uwa zẹ yọ egbe. Wa do gha gualọ ọmwa ne uwa zẹ yọ egbe ni vbe abọ la wa egbe vbe agbọn ne u de va gua ne u sun wu. Ugun gbe iye uwẹ gberra, egbe family uwẹ ya vbe gberra yi.